Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dinda Eka Pramesti. Di sini saya akan menjelaskan bagaimana cara pembuatan mesin penetas telur. Bahan yang perlu disiapkan: box styrofoam, kayu, paku, plastik bening, lampu, pitingan, termostat, striker, kabel, dan streamin. Alat yang perlu disiapkan: pisau, penggaris, lakban, spidol, palu, gunting, dan obeng. Pertama, buat kerangka rak telur menggunakan kayu yang sudah diukur sesuai dengan ukuran styrofoam. Kerangka rak telur yang saya buat ini berbentuk persegi panjang. Kemudian, apabila kayu sudah berbentuk persegi panjang, letakkan streamin di atas kayu tersebut. Himpit streamin dengan triplek sehingga streamin tersebut tidak dapat lepas dari kayu tersebut. Langkah selanjutnya yaitu membuat jendela pada tutup box styrofoam. Caranya yaitu dengan melubangi tutup box styrofoam membentuk persegi panjang. Kemudian, tutup menggunakan plastik bening atau juga bisa menggunakan kaca, agar kita bisa melihat keadaan telur yang ada pada alat penetas telur dari luar. Langkah selanjutnya yaitu memasang kabel, pitingan, dan juga termostat. Yang saya lakukan ini yaitu memberi lubang agar kabel bisa masuk dan dapat disatukan dengan pitingan yang ada di dalamnya. Kemudian, ukur panjang kabel yang dibutuhkan dari pitingan pertama ke pitingan kedua. Selanjutnya, ukur kabel juga untuk disatukan ke termostat. Apabila kabel sudah diukur, kemudian pasang kedua pitingan pada kabel. Selanjutnya, pasang kabel ke termostat dan juga pasang kabel dari steker ke termostat untuk memasukkan aliran listrik. Setelah semuanya terpasang, pasang bohlam lampu dan coba rangkaian yang sudah kita rangkai. Apabila sudah hidup, maka masukkan nampan berisi air dan juga rak telur. Untuk posisi nampan berisi airnya kita taruh di bawah rak telur. Tadi bagaimana proses-proses pembuatan mesin penetas telur sederhana yang terbuat dari box styrofoam. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.